Awe den Kurason pa Deporte nos ta kombersando ku Shon Papa de Wind ku tabatin un trayektoria grandi di deporte aki na Aruba. Pero un softball bon, pero e ta un bon futbolista tambe. Aruba Juniors! Bel alma, semper di mi bida. Konta nos, kon a drenta Aruba Juniors? Wanneer mi sa, no, mi ta biba den Sokotoro, nos ta biba den Sokotoro, anto e tempu ei tabata tin parti pabou tabatin River Plate, tabatin Hollandia, anto tabatin Aruba Juniors i RCA, pero bo mester sa, den Aruba Juniors tabatin hopi yu Kòrsou. Anto mi tata ta yu sou, anto osea mi di awel nan mi bai tira un bista mi bandanan, m'a kuminsá hunga den junior. Anto ku diesinku aña mi no ta lubidá, m'a haña mi promé wega den hoofdklas. Pero ta kuater wega so bo ta tin mag di hunga den hoofdklas. Pa bo sigui hunga den junior, den junior, korekto. Pasobra si no bo no por hunga junior mas, pero bo ta ta ripará ègt ku eksperensia ta ta falta mi. Pa motibu ku nan hera ki mi pidi un biaha, bo sa kurason kayente bo ta kere atrobe ku ta tur kos bo por lokual no ta asina. Anto poko poko m'a keda sigui ta bai ta hungando te ku m'a bin drenta den hoofdklas mes steady. M'a hunga ku Loli, defuntu Ruben Philips, defuntu Watty Vos, defuntu Gochi Brion, defuntu Luisito Fingal, Fon Paula, defuntu Zogo. Asina tin tin diferente hende ku a ya awent'é mas ku nos, pero kon a futbòl ku nan. Ta ta un bon ekipo, un bon futbòl. Ta tin bon futbòl. Segun ami e tempu ya futbòl bo nan ta tong'é muchu mas amor, dedikashon. Nos ta bisa e kurason. E kurason ta te kadochi. E tempu ya ta un honor pa nan bisa bo si un ta kuenta di bo ta un godo di selekshon, godo di bònt. Amo tur ku mi basa ta un godo di bònt. Mi tabata train ku selekshon hubenil pa a bai Guatemala bou di direkshon di Pedro da Cunha. Loke ka pone mi ku mi no a bai pasobra mi mester bai Hulanda. Pero mi tabata train steady ku nan i asina anke despues nan hasi bon papel mi tabata kontento pero mi ta bisa ya tin biaha bo tin ku eskohe pa sierto kos i mi a eskohe pa mi bai Hulanda e ora ei. E trabou di warda komo agente polisial kombiné ku training pasobra e trabou di warda ta fastioso pa bo hasi deporte tambe. Kon kon ta ta kombiná e parti ei? Bo sa en prinsipio e ta ta bai tempu ku nos no ta tin yu. Ora ku mi kasá haña promé yu, bo sa tin biaha warda diesdos pa ocho. Tempu ku mi a bin Ruba ta un siman diesdos pa ocho, un siman kuater pa diesdos i un siman ocho pa kuater. Kende pa luna bo ta tin kuater liber. Tin dia mi ta tuma liber den mi ocho pa kuater, mi ta lag'é den diesdos pa ocho, despues dos dia un liber, dos dia atrobe un liber i asina ei. Pero manera mi a bisa bo mi tabata hasi yuda tambe, pero poko poko mi ta ta ripará ke no ta kumbiní. Pasobra ami mi no por drumi den dia bon. Pues mi ta drumi anochi, ban dia tardi nai i ta e ora ne hopi biaha bo ta ña bo tin ku bai train. So ta tin lus di Nada, dus, dus m'a kuminsá ta alehá poko anke ta tin biaha ora mi ta traha, mi ta ta haña koperashon di diensti pa mi bin hunga sea softball, futbòl, basketbòl, pasobra tambe mi a hunga futbòl a basket hopi tempu pa Aruba Juniors. Awe mi tin djente faltu. Ta ta recuerdo di basketball con por laga ta elleboog den boca bal di cinco djente. Wow. Cinco. Pero si nos papia di dje futbol di antes hungando cu ami ta yama nan trabuco nan bo cu un difunto gochi bo cu woti mes den ti un Luisito Fingal tremendo. Como ta ta pas mas bo mes mas ke grupo aye. Bo sa nan ta ta acepta bo bon nan ta guia bo tende bo manera woti ki mi ta ami semper pongo den defensa. Papa bai p'e, bai p'e! Pero Watki semper ta tin diskutí ki mal ehèmpel ku ne, pasobra e ta kore hunga bala, anto e ta semper ku su man, e tin poko santu den. Ora yega momento e por ta ta zwaai santu riba bo bos aki, kita bo òf e ta paha bo karson un tiki, bo ta bira, e ta kita bala for bo. Pero e asina ta taktik di wega, ami komo mucha por ta riska hasi kon ei. Pasobra tin mi ta di baina mi ta ta pisa 150 libra. Si nos papia, nos papia di e otro, mi ta bisa hungadónan di statura chikitu, manera un Juan Paula, defunto Sogo, hungadónan di statura, pero ta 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 hunga bon futbòl. Si, Juan ta hungadó di selekshon. Tremendo, tremendo hungadó. E pia lens ke ta tin. Keda keto. Tremendo. I e parti ta un bon parti, un bon parti di futbòl den e bida deportivo di Shon Papa. Si, si. Osea, semper i tempu ku mi tonga bala, semper mi ta tonga, nos ta tonga beisbòl òf sòftbòl òf futbòl, mi ta tin mi fanátikonan ku ta ta sigur ta mi mama ku mi tata, despues mi kasánan, asina ei ku mi yunan, mi tata tin e, Ban mira papa, Semper. Tur weganan ta tei? Tur weganan ta tei, tur weganan ta tei. E esas pa mi tin ke futbol di e tempo ku shon papa hongo tambe ta tin tropical ku defunto Benny Breida. Benny Breida. Toko. Toko si, Toko grandi si. Aha. Bon team tambe no ta tin dura bai Copa Antillana ainda ta tin San Nicolas Junior, tin Estrella, ta tin Young Aruba, Aruba ku tremendo hungadornan tambe. Aha. Epoca Si a mas hunga so ami a mak mei hungando pa Aruba Juniors ainda Angie Perez ta hunga Pa Jong Aruba. Pa Jong Aruba. Pa Jong Aruba. Korekto. Si, e rumannan Perez tabata bon hungadó semper. No anke so, tabatin su primanan tambe, bo sa, tabata tremendo hungadó. Tremendo, tremendo. E mucha rosa nan. Chappy Kelly. Chappy Kelly. Mambo grandi. Laga, tambe skol ku sa relacion, bo ta kòrda di Eddie Gomez nan aki? Di Juan Kok. Juan Kok, mambo. Dushi tempo di futbol. Defuntu Joe Robles den golnan. E homber no ta tira uitval pa nada pero su posicion den gol no e ta ta evita ke ta tira uitval. E ta tambe lesa kiko bo ta hasi. Lesa kiko bo ta hasi y bo ta ñe manga cortico bisti en ta bisti ni ni beschermen nada gewoon brasa afo asina aki sin camisa manga largo asina ta gol. Pero e senta ki ta mi di ta riba tereno tòg. Tòg! Manera djadumingu asina aki ku mi tin weki bala, mi ta sòru mi bai misa fe djasabra, ya mi pa mi bai djadumingu. Bai mi ta bai mi misa si. Ku mi yunan, ku mi nietonan, si mi tin ku kanta den kor, e ora mi ta bisa sòftbòl, bos tin ku ordená mi pasobra misa ta bai promé pa mi. Esei ta parti bon tòg, e parti spiritual ku nos ta bisa. I mi ta krese, mi a krese mi yunan ku mi nietonan, tene kuenta ku boso no por hasi tur kos, pero tin un misa. Mi tata ta bisa nos semper, si bo por bai fiesta, bo por bai misa tambe. Si bo por bai fiesta ku flus, misa tambe bo ta ku flus. Sa tende bon konseho aki di shon papa? Bo por bai fiesta, bo por bai misa tambe. Un djis mas di kurason pa deporte.